se lèvent le matin. Ils ont rancard avec la France, se regardent dans le miroir en rêvant de présidence. Ils sont déterminés, prétendent tout savoir, contaminés par cette quête de pouvoir. Prêts à t'émouvoir ou te plonger dans la terreur. Et quand ils foirent, ils n'admettent pas leurs erreurs. Et ils sont faits pour jacter, parlent d'être intégrés. Les Français parlent français, pas encore aux immigrés. Si bien habillés, emploient les mots appropriés. Mais méfiez-vous, le discours est maquillé. Course à la richesse, course à l'Elysée. La droite est déguisée. La gauche est divisée, des gens traumatisés par de beaux parleurs et leur politique de la peur dans le journal télévisé. Sentier pis pour vous la racaille est un poison. L'étranger est comme il devrait rentrer maison. Sans vraie raison, votre France joue des tours. Votre science se résume à un discours. À croire qu'on a tendu le bâton à des serpents à sonnettes qui se verraient être patron d'une armée de marionnettes. Les gens encaissent, est-ce que les choses progressent? Est-ce là l'art de tenir vos promesses? Non, je ne connais pas le Sénat, ni le code pénal. Non, je n'ai pas fait l'ENA, il ne connaît pas les dessous de table. Pourtant jugé coupable, à vos yeux, je ne suis qu'un jeune irresponsable, originaire de la banlieue, un peu déjanté, surtout désenchanté. Par vos dires, je ne me sens pas représenté, pourtant bien implanté. Et je me sens bébard quand je vois votre lutte d'intérêt déguisée en débat, enfin, en politicien aux dents de loup. La moitié sont bons à rien et les autres sont prêts à tout. Tout ni sale, état des lieux, Birth Night 2006.